Hei bawb, dwi yma heddiw yma ar y mynydd. Wel, mae'r mynydd yma'n cael ei bori gan defaid a'i wyn baniw yn ogystal â'r sbinod, sef wyn baniw gath ei geni blwyddyn dwytha. Ond maen nhw'n pori yma yn ysgafn dros yr haf. Ond mae'r tir yma gymaint mwy na dim ond jyst tir pori. Mae'n cynnig nifer fawr o fuddiannau eraill. So, gan i gael edrych chydig bach yn nes ar rhai o'r nwyddau cyhoeddus mae'n ei gynnig. Felly fel mynydd yn reit da o safbwynt amrywiaeth hefyd, achos mae yna ystod eang o blanhigion yn tyfu yma. So, edrych yma, mae gennym ni plir gweinydd, gennym ni grig croesdail, grig cyffredin, llys, digon o fwsogle, chesgyl y moch ag ati, a llawer o sedges a planhigion am genach. A mae hefyd yn lle da ar gyfer adar. Mae gennym ni clochdar y cerrig, corhedydd y wain, ar y hedydd yma, ac os da ni ddigon ffodus, weithiau mi welwn ni y boda tinwen yn hela yn fwyd yma hefyd. Felly mae'n lle eitha arbennig o safbwynt bwyd gwyllt. Mae gennym ni hefyd dipyn o'r mwsog yma fama, sef sfagnum. So os mi gai bigo clwmp o hwn allan a'i wasgu o, mi welwch chi bod o'n dal lot o ddŵr, felly mae'r tir yma'n rili da am ddal dŵr glaw a'i storio fo yma, sy'n helpu atal llifogydd nes i lawr y dyffryn. A mae'r mwsog yma ynghyd â'r llysdyfiant a'r mawn sydd o dan fo yn wych am storio carbon, sydd yn helpu fynd i'r afal a newid hinsawdd hefyd. Dyna fo y mynydd yn ogystal â cynhyrchu bwyd yma. Dyn ni'n helpu fynd i'r afal a newid hinsawdd, atal llifogydd, cartref i fywyd gwyllt, a hefyd mae'n cyfrannu tuag at deuluol mwy amrywiol, ac mae o'n le hyfryd i enaid gallant.